आपके सामने सबसे बड़ी मुश्किल जो 244A, जो 244A implement नहीं हो रहा है। मैं आपको इस स्टेज से कह रहा हूं कि जैसे ही हमारी यहां सरकार आएगी, आपका 244A implement होगा। Along Autonomous State alam kepangdakdun chot kali, Autonomous State Private Member Bill pusitame neli introduce dunlo chot kali, Autonomous State Private Member Bill pusitame neli introduce dunlo. ATM बना रखी है। आपकी जमीन की ATM, जितनी भी जमीन इनको चाहिए, ये ले लेते हैं। ये जो अभी मैंने पढ़ा, अदानी का 18,000 बीघा, अंबानी का 13,000 बीघा, अदानी का 6,000 बीघा थर्मल प्रोजेक्ट के लिए, पावर स्टोरेज के लिए 1,400 बीघा, रामदेव का 60,000 बीघा। क्या सोचते हो आप, ये फ्री में दिया है इन्होंने? ये फ्री में थोड़ी दिया है। ये भ्रष्टाचार है। ये आपकी जमीन आपसे लेकर इन लोगों को दे रहे हैं और ये लोग इनको दबाकर पैसा दे रहे हैं जो ये राजनीति में यूज करते हैं। TVDC, Traditional Village Development Council, nang-approve pi-etlo. TVDC nang-approve pi-etlo. TVDC pulote nanglitum chinilo bo kadokave ta, gaonbura, sorkari gaonbura atum anta. Bang 500 pen bang 1000 lapen isi a-committee dopo. Laso committee along aningkanvang ta lakh kuti pho tangka nanglitum along nangle-ikpo. Lahenlo kethenei ke, lahenlo kethenei ke. Lapen aphrang abang ke ilitum ladak constituency kepachingthurji aphan ke ko-anlo tangka kelong ilitum constituency isi pensi kuti isi vet. Nonke a-constituency kipinei a-constituency ke Karbi Anglong abang ke Sarupathar ano. Sarupathar sitame kuti 100 sose atangka dak nanglepo. Lapen ilitum ladak a-constituency sitame nanglitum along kuti 100 sose atangka aningkanvang sitame dak nanglepo. Apho a-TVDC do.